Accha, Nanu Bosika, udinne do tore sakka lode lode, sobdobo iye oye hine, hoi no pari, iye mane dole dale no di ai de. Ecche aro se mui tottun interview longor, tui jehetu puron Bono Biharot uposika, sroddhaban uposika ijebe, ei je idaning je oswikar goron Bono Biharottun bhante gune, sroddheyo Nandopal bhante, Bono bhante siccho noi. Te tui do onek purona ote agoj. Te ado degi Bono bhante tar muottun honodin hoye kina Bono bhanter mane siccho noi bilinei? Na, mui honodin no sunong. Ekko honna se harenor tor, ekko honna begi bhandare non, iya, sroddheyo Bono bhantere. Te se torch loi, te to hono torch noi. Batti bolo, thik batti bolo hoide jomo suk ja. Mo dokken gurinei o paribe oi. Iya, bhante hoye do. Bono, sroddheyo Bono bhante, Nandopal bhantere jomo suk diba diye de, se torch loi. Accha, torch loi. Torch loi. Ruye go, ruye go, ruye go, eje jai, eje jai. Te porendi hotte, Nandopale te Bono bhante noi. Nandopale bap tara hudu ye. Icchettun guri, mo dokken guri, thagi guri loi bereba. Te bire bire jomo sukke une udar udon doi thal di. Odo mane jiye de mo bonno Aloma. Iya, sutro bole sunibo. Hi Aloma tha tuma hor? Ade beni diye. Ade noni bande. Hi hoi gari guri nejen. Gari guri neje tor ade ade nile tha bobo iya. Sona, jarot tele jole, sekiri tele jole, balut tele jole, hotte. Bono bhante. Bono bhante. Ahiya manye hon, iya no, to te ba sigar gujje. Bap para hudu ye, huye de no. Bap para hudu ye. Ei ai. Siyan hoye sale? Oh, bap para hudu ye. Sroddhaban, sroddhaboti upasikalok, tumi ei sroddheyo Nanu upasika, tare Bono bhante, sroddheyo Bono bhante, sa mila suri ijebe akkayito gotto, tara ottanto purono Ostosila upasika, tara hinamode Bono Biharot ecchon jeyon. Tara somajjon prai mocchon, hiyo baji nei, ekmatro hoyekjon guri agon. Ei moribar hadaille ar hi hi janoi? Ajol loyonge mui. He. Nanu, tui bekkune jani ekka ho. Bono bhante noi je, Lunguduttun. Nandopal bhante anye de. Oh, tale Bono bhantere mane ek prokare bhante iya, jega gobo. Convince guri gurai, ei Ramatte anye de. Oi, oi. Te mui jodo hobor pang, ekmatro ei sroddheyo Nandopal bhante Ramatte Bono Biharot elo, sekke do jar elo. Jar. Udu jar. Tar loge mone hoi aro ekko bhante elo, mui ta nangan hobor no pang. Ami do sekke puri milo ge. Tin dile hiyongot elong. Hi nang hoide mui tin dile hiyongot elung. Ami sekke tin dile elong. Ha de, tumiyo tin dile ela. Oh. Te jaradi, te tui do bekkani hobor pai. Bhantere hi nang hoide Bono bhantere phang guri ananar pijone har bej obodan. Sena babu, Arun babu dai, hali gittiya. Te ecche je hi nang hoide Raj Bono Biharan idik guri utte, iyan hinte sroddheyo Nandopal bhanter ottanto obodan poripunno. Iyan jodi oswikar goronde oi, sale Bono bhante hodagani mije obo. Bono bhante hi hodode? Upokarir upokar sikar gojjo. Oh. Eh? Oh. Opokar no gojjo. Oh. Oni? Manjore upokar guri no ole hoti hoti no guriba. Te aro hi hi jano, tomar moddhe hi hi ghotona ghotte? Sini ekka bekkani ho. Bekkani, buro yo yong ba puri ni yong boi. Eba buro mo hoda. Jao gai. Mane nei guri nei mona yo dan. Te tomar moddhe upasika bhante ekkola hi tomare hi palti bebare hi siya ekka ho. Buro mile hade, buro, upasika buro mile un. Paltiyan hojone tuli para sobode. Te indi sejjon, indi sejjone dojje, tuli no pari. Mane tuli no pari. Hakkon thago. Te thajjo bole jagale utte oi. Tuli sode, hojone paro. Te indi sejjon, indi sejjon, atto jone buruk guri tulle. Te bek guro, bek guri ye, te are. Bek bodo ebe. Aro tuli sode, tuliyo no pari. Te ar tuli no paro? He, tuli no pari. Te amare degiye de no. Te sroddhaban, sroddhaboti upasok, upasika lok, jekkene hinamode mui tin tila bhante loi elung Bono Biharot, sekkene mui bhantettun hinamode hujuli guri hujunge, "Bhante, tui tor jibonot hi hi ghotona ghotte more ekkana doye guri ho." Te bhante jekke nahi nuo nuo sromon oye, pindu soron guri hedo bhante, ei Sika soro hedu, ek pala bele gari ekkan dolette. Ei gariyan doler sokkatti, sokka dine saide, hodokkon pore, ei mochchong hoi bele, thiye roye, saide podo ugule bele jiye de. Hinamode, te mone gorotte, mor nichchoi parami age, mui no ole gariyane dolette hene mui podo ugule gilunggoi ai de, mane footpath-ot jiye de ai de, siyan ekkan hoye, arak pala hoye de, tar bele sroddheyo bhante sekkede sromon elo, sroddheyo sromonyer hinamode emon bele rong haborani emon obosta oye, motamuti laj bajebar bele hissu no elo de. Te iya haborani bele siborani sile emon guri ekko doibo bani bele hoye de, "O sromonye, tui habor no sile, habor ami dan guribongi, bujo?" Tar por dinne bele ei borgo amare hoye so. Mile ekko, morot ekko ubosige ai de, bej dugine. Te bhantere bele emon ekkan habor dan dun di. Bhante, siborai. Sibor dan dun. Te se siborano dokke bele no pai de. Belle bele iyan haron oneke tumi bhantere gabur takke tumi lagon no po. Mui hinamode je gabur elo bhante hono sidikke buro noi. Se somoyot mui lak peyong. Ini tomar itihas oni oi thai para, tomare janibar onek kichu age. Te hinamode belle bele por oye bele de, mane suj porjonto pide paribo de, sidikke oye oye. Bhante bele mone mone hoide, "Nichchoi mor parami iye obo, mui je uddisse hinamode mui bhabana gorongor, siyan ekdin puripunno obo." Sedokke mane tar ekkan monobhab jai de. Te ja hok, hinamode, te nanu aro hissu hobar ami age. Jokke Ottosil loye oi. He. Aujje Purnima. He. Jimi, jimi guri hi goron de. Bujjo? Ya, se harokke hoide, mane sini, chop. Hoide sorgottun hoide debabon ejonde maniye sil paladon ne no paladon. Santi di. He, hotte de. Judi mani bole bej guri degong, maniye sil paladon huji guri jandon. Bujjo? Accha, accha. Te Ottosil lole goi, pau jaga dikko age. Pau jaga. Se pau jaga te je honna di paribo. Bana sa mile suri je paribo honne. Je parim sotto, Bono Bhante obar ole te je parim jembe mui. Suro duro guri thai. Siyot sromon okkol lukeyong da bude de. Hobor pacchi? Ei, hobor pang. Tattun bole se budottun bole ji ikko pui ikko. Budo hoide bole mo somare te, budoni hoide bole mo somare te. Sromonyere. Ei sromonyere, hi hi bole haj budon no hai. Mane, holona sromonye indi hudu jiji. Na sakora wala jame utte go. Na jai bande unu jiye begayo te. Sutro guri do. Ar sutro bottai bottai, tai bole bujjo hon. Oi hoda hodan, tomar hi hobar ugure te, da ni udi. Bari do. He, bondona orelli, bande, bondona orelli, bondona orelli hodong. Te, sei ghotona ni ai de. Ore. Te, tui adode hi sunyot nanu, je Nandopal Bhante, Bono Bhante siccho noi. Tui edikke honodin Bono Bhante Na, mui Bono Bhante to no suno. Bono Bhante hoide more pit baje no do. Pit baje dile mui nei. Toma punyo mui no hele parong, toma punyo te mui hange. Ta sini no bujo. More pit baje no do. Ena to muiyo sunyong siye. More pit baje no do. Edinya pit baje dile mui nei. No thebo ar. Bono Bhante no thebo ar. Oh. Sidikke hoiye do. Mar, mar, mar. Maro dala no ari. Jao, sroddhaban, sroddhaboti upasok, upasika lok. Tobe muiyo Bono Biharot jehetu elung, mui onek kichu janong. Sroddheyo ado digi Nandopal Bhante, te sroddheyo Bono Bhanter prodhan siccho kina. Te iyen mui samnedi mui tuli dhurim. Hintu mui iyeno hombe, Bhante hintu, Bono Bhante siccho, mui jeddur lagot peyong, hena moddhe mui jeddur obogoto agong, kebol matro Bor Bhante olode poristiti sikar, sorojontro sikar, iyen mui hom, agamite mui gai gai hena moddhe ei bepare sakkat dim, tumi aja gorong, mo hodagani hena moddhe monojog guri suniba. Hena moddhe iyen haror, hena moddhe iyette noi, bekkunor jate sottoan jani paron para, mittegan jate hena moddhe duributo oi para. Eiyan mui tomaidu hujuli thelo, te sabbe satta sukhita hontu, bek puran bola une sugi odo kone hoi. Hena mane hole hodo mane huye de huye bappara hudu ye, mui siyan do buji. Oh, ei, sade, ei nanu eja baji age, ubosi bappara hudu ye. Ta bo, bo are oi. Jibe siccho sibe do tar hu. Tarik guri lo bole ba, palki guri lo bole ba. Bappara hudu ye, ecchettun duri palki guri lo bole ba. Mui siyan do buji, paran mane hole hodo. Na, oi.